Good evening, friends and family. We want to thank you for joining our Wednesday evening prayer here at First United Hmong Alliance Church. Nyob zoo rau peb cov ntseeg thiab peb cov phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej ho tau siv lub sij hawm tau los koom peb kev kawm thiab kev thov Vajtswv hmo no nyob rau peb pawg ntseeg First United Hmong Alliance Church nyob rau hauv Denver, Colorado. Kuv ntseeg thiab cia siab hais tias hmo no yuav txhawb tau nej lub dag lub zog, that you guys will be encouraged in tonight's session. Ua ntej peb pib kev kawm hmo no, kuv kuj yuav muaj ob peb yam kev tshaj tawm qhia rau peb cov tswv cuab txhua leej txhua tus paub txog. A few announcements before we begin. The governing board once more has made a decision to cancel in-person services through December. Peb lub rooj txwj laug tau txiav txim siab muab kev pe hawm Vajtswv sib ntsib hauv lub tuam tsev cancel lub 12 hlis es tau lub 1 hlis peb mam li rov qab muaj kev sab laj, kev sib tham saib seb puas zoo rau peb qhib. Lub sij hawm tam sim no ces peb thov txhawb nej txhua leej txhua tus saib through peb qhov YouTube lossis through peb qhov Facebook account. Peb kuj txiav txim siab vim hais tias muaj COVID-19 tau muab peb lub rooj sab laj txwm xyoo cancel lawm thiab. Tiam sis nyob rau lub December 19 lossis lub 12 hli 19 kuv mam li muab kev tshab xo rau peb pawg ntseeg. Kuv thov nqus hu peb cov thawj coj txhua leej txhua tus, yog nej ho tseem tsis tau ua nej daim report tas no ces please submit tuaj rau kuv. If you have not yet accomplished your 2020 annual report as a ministry leader, please try to get that to me as soon as possible so I can go ahead and make a report by December 19th. Peb xav qhia rau peb cov tswv cuab txhua leej txhua tus paub hais tias vim tau muaj COVID-19 thiab kev ntxhov siab rau lub xyoo no peb yuav tsis muaj kev sib ntsib lossis event lossis party hais txog Christmas thiab New Year's tos lub xyoo tshiab no me yom. Es lub xyoo no peb thov txhawb peb cov tswv cuab nej nyob tim vaj tim tsev, yog nej ho muaj qhua tuaj lossis nej ho muaj friends phooj ywg tuaj los nej ho do the best you can yom to tiv thaiv yus tus kheej, pab yus tus kheej thiab. Es thov hais rau peb cov tswv cuab txhua leej txhua tus paub li ntawd. As of right now no ces peb pawg ntseeg tau kom tseg hais tias lub 1 hlis vas thib 3 peb yuav rov qab muaj 2021 All Leaders Prayer no lossis peb yuav thov Vajtswv tshwj xeeb rau txhua tus yog thawj coj, txhua tus tuav dej tuav num nyob rau peb pawg ntseeg lub 1 hlis vas thib 3 2021. Es thov txhawb peb cov tswv cuab txhua leej txhua tus thiab peb cov thawj coj kom nej npaj siab tuaj hnub ntawd, es qhov no ib qho tseem ceeb heev rau peb thov Vajtswv rau peb cov thawj coj. Thov hais rau peb cov tswv cuab txhua leej txhua tus paub thiab hais tias nyob rau lub xyoo 2021 peb tau muaj ib tug tub hluas lub npe hu ua Joshua Lauj, nws kawm ntawv nyob rau tim Toccoa Falls College, es nws yuav npaj siab xav tuaj xyaum thiab tuaj kawm ua xib fwb, es nws yuav tuaj nrog peb nyob rau lub summer no. Es cia peb thov Vajtswv rau txoj hau kev, es tam sim no peb hopefully yuav tau ib tug intern yuav los pab peb pawg ntseeg nyob rau lub caij summer. Thiab tsis tas li ntawd thov hais los rau peb cov tswv cuab txhua leej txhua tus paub hais tias thank you for your continued contributions. Es txawm yog nej ho tsis tau tuaj tim church los nej ho muab through online lossis nej ho drop off nyob rau peb lub mailbox es thov qhuas peb cov tswv cuab txhua leej txhua tus hais txog nej txoj kev pab thiab nej txoj kev hlub. Lub sij hawm no ces cia peb txhua leej txhua koom siab ua ke, es cia peb thov Vajtswv es peb mam li transition to peb qhov sermon for tonight no yom. Would you join with me in a word of prayer as we transition to our message this evening? Would you bow with me, bow your heads with me? Vaj Leej Txiv, peb tug Cawmseej, peb ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub. God, we thank you for your love and your faithfulness in our life. And as we gather together this evening, whether we are virtual or in person, Lord, we thank you that you grant us the ability to worship you anywhere in this whole entire world. Es tus Tswv, txawm yog peb nyob hauv lub tuam tsev lossis peb nyob hauv peb vaj peb tsev los peb ua koj tsaug tias peb muaj peev xwm yuav qhuas tau koj txhua qhov chaw thiab txhua lub sij hawm. Es thov kom hmo no peb yuav to taub lossis peb yuav understand koj lub ntsiab lus nyob rau hauv peb lub neej concerning the character of what does it mean to be a faithful person lossis a person who walks with integrity. Kom peb paub meej hais tias tus neeg uas taug ntawm txoj kev ncaj ncees, tus cwj pwm tus yam ntxwv tus character zoo li cas nyob rau peb lub neej. Yog no peb thiaj li muab peb txoj kev kawm fij thiab cob rau peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe uas zoo tshaj plaws. Amen. As we have been journeying through this whole entire year since I've been here, we have been looking through the book of Proverbs. And tonight we will be entering into Proverbs chapter 19, verses 1. Hmo no peb yuav los kawm Vajtswv txoj lus nyob rau Paj Lug tshooj 19 nqe 1. Es peb twb tau kawm Paj Lug tau ib xyoos no lawm, nej nco ntsoov hais tias Paj Lug no ces yog Vaj Ntxwv Xalumoos tej lub tswv yim, nws muab sau qhia rau koj thiab kuv. Nws muab hais tias txoj kev txawj kev ntse lossis qhov peb paub muaj lub wisdom no mas los ntawm Vajtswv los. Es thaum peb paub ntshai Vajtswv lossis hwm Vajtswv lawm peb thiaj li tau lub neej raws li Vajtswv lub hom phiaj lossis raws li Vajtswv lub tswv yim. Es hmo no peb los saib Ib Paj Lug tshooj 19 nqe 1, peb yuav to taub hais tias lub idea lossis lub principle Vaj Ntxwv Xalumoos sau rau peb yog hais txog tus neeg nplua nuj no mas yog, lossis tus neeg nplua nuj tus yam ntxwv zoo li cas. Kuv xav tias peb txhua leej txhua tus yuav muaj qhov understanding zoo dua yog peb kawm, cia peb ua siab ntev kawm Vajtswv txoj lus ua ke. Paj Lug tshooj 19 nqe 1, Vajtswv txoj lus nws nyeem li no, kuv muab nyeem English ces kuv muab nyeem Hmoob tom qab no. Proverbs chapter 19, verses 1. Better is a poor person who walks in his integrity than one who is crooked in speech and is a fool. Lo lus Hmoob nws nyeem li no nyob rau Paj Lug tshooj 19. Tus neeg pluag uas muaj kev ncaj ncees zoo dua tus neeg ruam uas pheej hais lus dag no. Tus neeg pluag yog leej twg? Nyob rau koj thiab kuv lub neej peb pom hais tias tus neeg pluag yog tus neeg txom nyem. Nws tsis muaj nyiaj, nws tsis muaj tsev nyob, nws tsis muaj ib yam dab tsi nyob rau hauv nws lub npe. Thaum peb tsav tsheb peb pom tej neeg thov khawv lossis tej neeg nyob tom kev no mas yog lawv muaj ib daim paib hais tias thov pab no mas yog, vim kuv tsis muaj tsev nyob, vim kuv yog neeg txom nyem. Who is this poor person? Oftentimes we see this as a homeless person on the street or the beggar on the corner that's asking for our change and asking for money. But Solomon has this profound truth concerning who this poor person is and what they can be. Vaj Ntxwv Xalumoos yuav qhia rau peb hais tias tus neeg pluag no nws yog leej twg no mas yog. Thiab tsis tas li ntawd, ntau zaus tus neeg pluag no tsis yog tus thov khawv tom kev, tsis yog tus neeg txom nyem tsis muaj tsev nyob, tab sis tus neeg pluag no nws yuav hais tias tus neeg pluag no yog tus neeg zoo tshaj no lauj no mas yog. Tus neeg pluag no nws muaj tus character, tus yam ntxwv, tus cwj pwm tseem zoo dua tus neeg uas nplua nuj. Es cia peb muab saib ua ke, Vajtswv txoj lus nyob rau Paj Lug tshooj 19 nws rov qab muab nyeem li no hais tias, Better is a poor person who walks in his integrity. Tus neeg pluag uas muaj kev ncaj ncees no lauj, nws zoo dua no mas yog, nws zoo dua tus neeg ruam uas pheej hais lus dag. Thaum kuv muab nyeem li no no mas ntshe nej yuav tsis to taub, tab sis thaum peb saib lo lus Kis Lis lossis peb saib lo lus Henplais muab txhais no mas lo lus tus neeg ruam no mas tej phau lossis tej tus xib fwb no muab lo lus neeg ruam piv txwv lossis pom hais tias lo lus no txhais tau hais tias tus neeg nplua nuj tib yam thiab no lauj no mas yog. When we see this word, we see in the ESV translation, it reads as the crooked or tus neeg ruam no mas yog. But this word is also, or can be used as the rich man or the person who has wealth no mas yog. And so Solomon then is making a comparison. He's saying that the poor person who walks with integrity is better than the rich person who walks in foolishness. Vaj Ntxwv Xalumoos muab txhais tau tias tus neeg pluag no mas nws taug txoj kev ncaj ncees zoo dua tus neeg nplua nuj uas hais lus dag lossis hais lus phem no mas yog. Peb muab saib seb lo lus no txhais li cas rau koj thiab kuv lub neej. Vaj Ntxwv Xalumoos hais tias tus neeg pluag zoo dua no lauj no mas yog, he is better. Lo lus Henplais no mas txhais tau hais tias he is good, he is pleasant, he is agreeable no mas yog, lossis he is happy, he is content no lauj no mas yog, he is right standing with God. Lo lus hais tias tus neeg pluag zoo dua no mas txhais tau hais tias nws tus yam ntxwv, nws tus character, nws tus cwj pwm zoo lawm no mas yog. Thiab tsis tas li ntawd no mas Vajtswv suav lossis Vajtswv pom hais tias nws txaus siab rau Vajtswv tib yam thiab, lo lus content thiab. Tsis tas li ntawd no mas nws yog ib tug neeg uas excellent no mas yog, txhais tau hais tias txawm yog nws tsis muaj nyiaj ntawm sab nqaij tawv los nws tus cwj pwm, nws tus character, nws tus yam ntxwv zoo dua lossis zoo tshaj no lauj no mas yog. This poor person is one that may physically be poor, he may be physically hungry, he may be physically thirsty, he may be physically in need of things, but he is not spiritually poor. That is what Solomon is trying to address. Vaj Ntxwv Xalumoos xav teb rau koj thiab kuv hais tias tus Vaj Ntxwv Xalumoos hais txog tus neeg txom nyem no mas, txawm yog nws txom nyem ntawm sab nqaij tawv, nws txom nyem ntawm sab nyiaj txiag, nws tsis muaj noj, nws tsis muaj haus, nws tsis muaj tej ris tsho zoo hnav, nws tsis muaj tej lub tsev zoo nyob, nws tsis muaj tej tsheb zoo tsav, los nws tsuas yog txom nyem ntawm sab nqaij tawv xwb, ntawm sab ntsuj plig nws tsis txom nyem no mas yog. He is not impoverished spiritually because the scripture says he walks in integrity. Nws tsis txom nyem ntawm sab ntsuj plig vim tias Vaj Ntxwv Xalumoos hais tias nws taug kev lossis nws ua neej ntawm txoj kev ncaj ncees. The scripture says, he who walks in his integrity, ua muaj kev ncaj ncees, lo lus Hmoob txhais li ntawd. Although he may be physically poor, he is not spiritually poor. His life is not poor. His character is not poor. His morality is not poor. Vaj ntxwv Xalumoos hais tias txawm yog nws txom nyem rau sab nqaij tawv, los ntawm sab ntsuj plig thiab kev coj noj coj ua thiab kev hais lus thiab kev phooj kev ywg, nws tsis txom nyem. Nws txawj hais, nws txawj qhia, nws ua neeg siab ntev, nws ua neeg zoo, es tib neeg thiaj li pom hais tias tus neeg no zoo dua raws li vaj ntxwv Xalumoos hais tias tus neeg nplua nuj lossis tus neeg uas muaj nyiaj tab sis hais lus dag, hais lus saib tsis taus luag tej. Qhov no yog ib qho tseem ceeb heev nyob rau koj thiab kuv lub neej. Tseeb tiag ntawm peb saib peb lub neej, peb kuj tsis txom txom nyem thiab, tab sis peb kuj tsis muaj muaj thiab no lauj, peb zoo li nyob hauv nruab nrab no mas yog. Peb kuj tsis tau txog qhov peb yuav mus thov khawv lossis yuav mus thov nyiaj tom kev thiab. Tab sis peb muab peb tus kheej sib luag nrog luag tej no peb kuj tsis nplua nuj thiab no lauj no mas yog. Vaj ntxwv Xalumoos xav hais txog koj thiab kuv ntag no mas yog. Qhov vaj ntxwv Xalumoos rau koj thiab kuv hais tias kom peb yuav tsum tau saib ntsoov tsis yog nyiaj txiag nkaus xwb, tab sis saib ntsoov peb lub siab, saib ntsoov peb txoj kev ntseeg, saib ntsoov peb lub neej, peb tus cwj pwm, peb tus character, peb tus yam ntxwv no mas yog nplua nuj los yog txom nyem no lauj. Ntawm sab nqaij tawv peb txom nyem, tab sis ntawm sab ntsuj plig koj tus character, koj tus cwj pwm puas yog ib tug tib neeg uas nplua nuj lossis muaj the right character, the good characteristics. Es vaj ntxwv Xalumoos tias yam tseem ceeb tshaj plaws nyob rau koj thiab kuv lub neej yog lo lus Amelikas hais tias integrity no mas yog. Lo lus Hmoob muab sau tias ua neeg ncaj ncees no lauj. Lo lus integrity no txhais tau hais tias they are upright lossis Vajtswv suav hais tias lawv ncaj ncees no lauj. They are complete, lawv txaus siab rau yam Vajtswv muab. They are innocent, Vajtswv suav hais tias lawv tsis muaj kev txhaum. They are simple lossis simplicity, lawv ua lub neej uas tsis ntshaw no mas yog lawv txaus siab rau yam Vajtswv muab. Thiab lub neej ncaj ncees no yog lub neej uas niaj hnub saib ntsoov lossis cia siab rau Vajtswv. The poor man is fully devoted to God. This teaches to us that the poor man has a attitude of humility. Vajtswv txoj lus qhia rau peb hais tias tus neeg txo hwj chim thiab tus neeg pluag yog tib tus ntag no lauj no mas yog. Thiab tsis tas li ntawd tus neeg pluag no mas nws saib taus luag tej lossis nws suav txog luag tej no lauj. Nws paub hais tias nws txom nyem, thiab nws paub hais tias tus tod los kuj txom nyem thiab, es nws saib taus lawv thiab no lauj no mas yog. Tsis tas li ntawd tus neeg txom nyem no mas nws niaj hnub yuav tsum tau taij thiab thov koob hmoov los ntawm Vajtswv, vim nws cia siab tias Vajtswv yuav yug nws lub neej. The poor man is in constant devotion to God because he knows that his entire life is under God's control. And this man that is poor or is considered poor is also blameless. Tus neeg uas txom nyem no, nws tsis muaj ib yam dab tsi uas tib neeg yuav thuam tau lossis hais tau. Nws tsis qia dub, nws tsis khuv xim, nws tsis khwv ntawm txoj kev tsis ncaj ncees, tsis muaj leej twg hais tau nws tshwj xeeb ntawm sab kev khwv, ntawm sab ntsuj plig lossis spiritually no mas yog. Tab sis tus no nco ntsoov hais tias txawm yog nws txom nyem ntawm sab ntsuj plig los nws txom nyem ntawm sab nqaij tawv thov txim, tab sis nws tsis txom nyem ntawm sab ntsuj plig. Es Vaj ntxwv Xalumoos thiaj li qhia rau peb hais tias tus neeg txom nyem no yog tus neeg ncaj ncees, tus neeg zoo. Es nws yuav muab piv txwv lossis nws muab compare rau tus neeg nplua nuj lossis lo lus Meskas hais tias the crooked one, lo lus Hmoob hais tias tus neeg ruam no mas yog. Who is this crooked person? Tus neeg uas khaus lossis tus neeg ruam lossis tus neeg nplua nuj no mas yog cov similar words lossis similar ideas peb yeej siv tau rau nqe no no mas yog tus neeg no yog leej twg. Raws li peb phau Hmoob hais tias tus neeg ruam uas pheej hais lus dag no lauj no mas yog. He is crooked in speech and is a fool. Lo lus Meskas hais tias nws kev hais lus khaus lawm no mas yog, thiab nws yog tus neeg ruam no lauj. Tus neeg nplua nuj yog tus neeg uas cov lus tsis ncaj tsis ncees, tus neeg nplua nuj uas hais lus dag, tus neeg nplua nuj uas saib tsis taus luag tej, thiab tus neeg nplua nuj uas hais lus phem rau luag tej no mas yog. This rich person is one that has distorted speech. He is considered a fool because his words once more condemn people and not offer life to people. Tus neeg nplua nuj no mas nws cov lus tsis txhawb neeg tab sis txo neeg. Nws hais lus saib tsis taus luag tej, nws hais rau tus neeg txom nyem ces koj yuav ruam ua luaj, yuav pluag ua luaj, yuav tsis muaj kev noj kev haus ces yuav txom nyem ua luaj no lauj. Nws twb muaj peev xwm yuav hlub tau, nws muaj peev xwm, nws muaj nyiaj txiag yuav pab tau, tab sis nws xum nkaug lossis nws xum hais tej lo lus phem es tsis yog txhawb tab sis txo tus neeg ntawd. Es vaj ntxwv Xalumoos thiaj li tias, zoo dua ua tus neeg txom nyem es muaj kev ncaj ncees, zoo tshaj tus neeg nplua nuj tab sis yog tus neeg ruam no lauj. Tus neeg nplua nuj no raws li vaj ntxwv Xalumoos hais, nws cia siab rau nws pob nyiaj lossis nws cia siab rau nws qhov nws khwv tau ntawm nws txhais tes. This person's confidence is attached to their wealth. Peb muab saib tej neeg nplua nuj no mas lawv muaj ntau yam ntau tsav no lauj. Lawv muaj tsev zoo nyob, lawv muaj tsheb zoo caij, lawv tsis txom nyem, lawv yeej ib txwm muaj npaj txhij npaj txhua nyob rau hauv lawv lub neej. Txawm yog lawv muaj ntau yam puv vaj puv tsev lossis lawv lub tsev nyob ntawm sab ntsuj plig qhuav hauv tsis muaj dab tsi nyob rau hauv. Although they are able to accumulate mass wealth and have a whole lot of materialistic things, their soul is empty. Their spirit is empty. And that is what Solomon is trying to address. Even though he claims to be rich and claims to be wise, he is a fool. Txawm nws khav hais tias nws muaj npaum ntawd, txawm nws khav hais tias nws ntse npaum ntawd, txawm nws khav hais tias tsuav yog kuv tsis zoo li tus neeg pluag, kuv tus neeg txom nyem, nws khav npaum ntawd los nws txom nyem npaum ntawd ntawm sab ntsuj plig. He is physically rich, but spiritually poor. Once more, this is Solomon's wisdom for our lives. Qhov no yog yam uas vaj ntxwv Xalumoos hais nyob rau peb Paj Lug tshooj 19. Nws hais tias, kuv xum no, kuv xum ua tus neeg txom nyem es muaj kev ncaj ncees, tshaj li tus neeg nplua nuj tab sis txoj kev khaus lossis ua tus neeg ruam no lauj. Nyob rau koj thiab kuv lub neej, peb yuav tsum tsis txhob khav hais tias peb yog neeg nplua nuj, tsis txhob khav tias yus txawj yus ntse, tsis txhob khav hais tias yus muaj nyiaj txiag, tsis txhob khav hais tias tej nyiaj txiag ntawd yuav pab tau yus, txhawb tau yus, yuav cawm tau yus. Tsis txhob cia yus lub ncauj hais lus phem lossis hais lus dag, hais lus khaus no mas yog. Peb yuav tsis muaj tus yam ntxwv, tus character hais tias cia kuv xum pluag es cia kuv cia siab txhua hnub txhua hmo tos thiab saib ntsoov Vajtswv yuav pab kuv no lauj. Kuv txoj kev cia siab, tus uas yuav pab kuv tsis yog kuv tus kheej, tus uas yuav pab kuv tsis yog kuv ib pob nyiaj, tus uas yuav pab kuv tsis yog yam kuv muaj thiab yam kuv tau, tab sis tus uas pab kuv yuav yog tus Tswv Yexus Khetos. Kuv muaj hais rau peb ntau zaus lawm tias nej nco ntsoov thaum Tswv Yexus Khetos qhia nws cov thwj tim kom lawv thov Vajtswv, nws qhia lawv li cas? Nws hais rau lawv lossis nws hais rau lawv txhua hnub hais tias, Lord, give us this day our daily bread. Tus Tswv, cia koj pub hnub no zaub mov rau peb noj. Nws tsis hais tias tus Tswv cia koj npaj ib lub vij tom ntej, tus Tswv cia koj pub ib lub hlis tom ntej, tus Tswv cia koj pub ib xyoo tom ntej kom peb muaj noj muaj haus, tab sis tus Tswv qhia nws cov thwj tim kom lawv thov tus Tswv hnub no. Txhais li cas rau koj thiab kuv lub neej? Tus character, tus yam ntxwv uas ntseeg Vajtswv lawm yuav tsum niaj hnub taij thiab thov los ntawm Vajtswv. Nws qhov dependency nyob tag nrho rau ntawm Vajtswv. For those who have placed their faith in Christ Jesus, Solomon is speaking to us this reality that our confidence must not be in what we have, but our confidence must be in who we have, whom is Christ Jesus. Jesus teaches his disciples to pray that prayer, Lord, give us this day our daily bread. It is a daily dependency upon God that Jesus speaks of, but also Solomon speaks of. And he says he'd rather be the poorer person who walks with integrity, who approaches God every day, who loves God every day, who pursues God every day, rather than the rich person, the foolish person, the crooked person who trusts in himself. Cov ntseeg, thov kom hmo no peb yuav muaj lub sij hawm tau los soj ntsuam peb tus kheej, soj ntsuam peb lub neej. Koj cia siab rau koj tus kheej lossis koj cia siab rau Vajtswv? Koj tus cwj pwm tus yam ntxwv yog tus neeg txom nyem uas ncaj ncees lossis tus neeg nplua nuj uas yog neeg ruam? Txawm yog ntawm sab nqaij tawv lossis txawm ntawm sab ntsuj plig, peb yuav tsum tau muaj tus character, tus yam ntxwv uas niaj hnub txhos caug, niaj hnub taij thiab thov, niaj hnub ntshaw, niaj hnub nrhiav Vajtswv txhua hnub txhua hmo. Qhov no yog yam uas Vaj Ntxwv Xalumoos qhia rau koj thiab kuv lub sij hawm tam sim no. Kuv ntseeg thiab cia siab tias yog peb qheb peb lub siab, yog peb to taub peb lub neej, yog peb tau muaj tus yam ntxwv khav theeb khav txiv, peb cia siab rau peb nyiaj txiag, peb cia siab rau peb tus character, peb tus ability lawm, thov kom hmo no peb leeg peb lub txim es peb nrhiav Vajtswv txoj kev zam txim. Ho yog peb yog tus neeg uas twb txom nyem lawm, kom peb niaj hnub nrhiav niaj hnub ntshaw Vajtswv txoj kev hlub nyob rau hauv koj thiab kuv lub neej. Cov ntseeg, thov kom Vajtswv txhawb tau nej lub dag lub zog, ua tsaug nej tau siv lub sij hawm. Txawm yog peb muaj qhov devotion hmo no es tsis ntev suab suab li no xwb los kuv ntseeg tias yog peb to taub, peb yuav khaws nkaus lub ntsiab lus yuav txhawb tau koj thiab kuv lub neej. Yog li no, cia peb txhua leej txhua tus koom siab ua ke es cia peb taij thiab thov koob hmoov ntawm Vajtswv. Would you pray with me this moment. Vaj Leej Txiv, peb tub cawm seej, peb los cuag koj hmo no lub sij hawm tam sim no, es peb muab peb txoj kev kawm fij rau koj, es koj tau qhia rau peb nyob rau Paj Lug tshooj 19, koj tau siv Vaj Ntxwv Xalumoos tau sau los paj lug lossis tau sau qhov no rau peb, hais txog tus neeg txom nyem thiab hais txog tus neeg nplua nuj. Koj qhia rau peb hais tias tus neeg txom nyem zoo dua vim nws muaj kev ncaj ncees. Tus neeg txom nyem nws tsis cia siab lossis tsis muaj cuab kav cia siab rau pob nyiaj vim nws yeej tsis muaj. Nws tsis cia siab rau hnub tswv yim vim nws tsis muaj. Nws tsis cia siab rau ib yam uas nws tau ntawm sab nqaij tawv vim nws twb yog tus neeg txom nyem. Es txhua hnub txhua hmo nws tau tig rau koj, txhua hnub txhua hmo nws tau nrhiav koj, tau taij thiab thov ntawm koj, nws depend on koj txhua hnub txhua hmo tus Tswv. Zoo dua tus neeg nplua nuj uas khav theeb khav txiv, hais lus saib tsis taus luag tej, fwm tsis taus luag tej, tab sis niaj hnub khav txog nws tus kheej, khav txog nws lub peev xwm. Es koj qhia rau peb hais tias tus neeg txom nyem, koj suav hais tias zoo dua. Es tus Tswv, hmo no peb los txog caug thiab taij thiab thov koob hmoov ntawm koj. Tseeb tiag yog peb nug peb tus kheej peb yeej tsis txom nyem txog qhov peb mus thov khawv, peb yeej tsis txom nyem txog qhov peb tsis muaj tsev nyob. Tab sis tus Tswv, thov kom peb muaj tus yam ntxwv, tus character, tus attitude uas yog ib tug neeg uas txom nyem niaj hnub taij thiab thov koob hmoov ntawm koj. Es peb tsis txhob cia siab rau peb tus kheej, peb tsis txhob cia siab rau yam peb ua tau, tab sis peb niaj hnub taij thiab thov koob hmoov ntawm koj. Es tus Tswv, yog peb tau khav theeb lawm, peb tau khav txiv lawm, yog peb tau muaj tus cwj pwm, tus character Vaj Ntxwv Xalumoos tias tsis zoo lawm, tus neeg ruam lawm, tus Tswv, thov koj tshoov peb lub siab, es peb rov qab muab peb lub neej fij rau koj. Txhua yam txhua tsav peb muaj yeej yog koj, tus Tswv, es kom koj tib leeg yog tus uas provide for peb cov needs, es peb yuav ua koj tsaug, tus Tswv. Yog no peb thiaj li muab peb txoj kev kawm hmo no tso ntawm koj. Peb taij thiab thov txhua yam txhua tsav los ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe uas zoo tshaj plaws. Lub sij hawm no kuv kuj xav thov Vajtswv tshwj xeeb rau ob peb yam ntxiv lossis ob peb nqe txiv nyob rau peb lub neej. Lub sij hawm no cia peb thov Vajtswv tshwj xeeb rau cov muaj kev mob kev nkeeg nyob rau peb pawg ntseeg thiab peb cov phooj ywg tuaj nrog peb saib online, es cia peb koom siab ua ke. Vaj Leej Txiv, peb tus cawm seej, peb ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub es peb los cuag koj lub sij hawm tam sim no. Lub ntiaj teb no txhua leej txhua tus muaj kev txhawj kev ntshai vim muaj tus kab mob COVID-19. Tsis tas li ntawd peb kuj muaj cov laus kuj muaj kev mob kev nkeeg, tej pob txha, tej nqaij tej leeg, tej ntshav kuj tsis nyob zoo, tus Tswv. Peb tuav koj lub npe muaj hwj chim loj tshaj plaws, lub npe uas tsim peb txhua leej txhua tus thiab lub npe uas tsim lub ntiaj teb no, kom koj cev koj txhais tes mus hlub mus chwv mus kov, kom koj tej me tub me nyuam lawv yuav zoo, es lawv yuav qhuas koj, lawv yuav pov thawj qhia txog koj txoj kev zoo nyob rau lawv lub neej. Tsis tas li ntawd Tswv, thov koj tiv thaiv peb ntawm tus kab mob COVID-19, kom yuav tsis txhob raug peb, tab sis kom peb display lossis kom peb muaj tswv yim thiab wisdom thiab, es peb tsis txhob lam tau lam ua, peb tsis txhob lam tau lam mus, tab sis peb txawj txuag peb tus kheej thiab peb cia siab rau koj tib yam nkaus. Thov koj tiv thaiv peb, txhawb peb lub dag lub zog lub sij hawm tam sim no. Lub sij hawm no peb koom siab thov Vajtswv rau ib nqe ntxiv lossis ib qho topic ntxiv, yog rau lub xyoo 2021. Peb tus Tswv, peb los taij thiab thov koob hmoov ntawm koj. Lub xyoo 2020 twb yuav xaus lawm, es txhua yam txhua tsav txawm yog zoo thiab txawm yog phem los tus Tswv peb muab fij rau koj. Koj yog tus tuav peb txoj sia, koj yog tus tuav peb lub neej, es peb cia siab txog koj txoj kev hlub nyob rau hauv. Tab sis tsis tas li ntawd tus Tswv, lub xyoo 2021 twb yuav tshwm lawm lossis ob peb vij tom ntej lawm xwb. Thov koj yuav pub lub tswv yim thiab txoj kev khwv noj khwv haus rau peb cov tswv cuab, peb cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Koj yuav pab peb kom peb muaj tswv yim hlub koj tshaj rau lub xyoo tshiab. Thiab tsis tas li ntawd thov koj yuav nrog peb pawg ntseeg kom peb yuav npaj lub tswv yim zoo, peb cov thawj coj yuav muaj lub peev xwm zoo, thiab tshwj xeeb peb cov tuav dej tuav num yuav muaj qhov ability los coj peb cov tswv cuab loj hlob ib theem rau lub xyoo 2021. Es peb yuav qhuas koj, peb yuav ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub tus Tswv, es peb qhuas koj, es peb muab peb cov hom phiaj, peb muab peb cov thawj coj, peb muab peb cov budget thiab tshwj xeeb peb cov plan fij rau koj lub xyoo no tus Tswv. Thov koj yuav foom koob hmoov rau peb pawg ntseeg kom peb yuav loj hlob, peb yuav txawj sib hlub, txawj sib qhia rau lub xyoo tom ntej. Yog li peb thiaj li muab peb pawg ntseeg, peb txoj kev khwv, kev noj kev haus, peb cov tswv cuab thiab peb cov phooj ywg nrog peb saib online fij thiab cob rau ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe uas zoo tshaj plaws. Amen. Thov kom Vajtswv yuav foom koob hmoov rau nej txhua leej txhua tus, es lub Sunday no peb mam li rov qab sib ntsib peb cov tswv cuab txhua leej txhua tus online through YouTube lossis through peb qhov Facebook account. Thov kom Vajtswv yuav foom koob hmoov rau nej txhua tus. God bless you all as we depart tonight's session. God bless.